sekavele-ke alishumi nesihlanu ishayelela yavunda insimbi yesikhombisa njengoba libika selishilo. Sikhuluma donandzaba tempilo yelikhaya nekwakha kwalo ngengivelo akasimelani kulolu hlelo lishonile langelisonto sihamba naye babe umfundisi njengoba sasiqolisele iviki leliphelile ukuthi-ke ngengemsebenzi bowukhona eveni sikhona ukuthi-ke sibe nawe ngemlaleli ngoba sithi ngasonke lesikhathi lesi kwekuthi sibe nawe-ke ube yingcenye yalolu luhlelo. Sengikubingelele mlaleli, ngiyacela ukuthi umfundisi Mazibuko lo vele akhona endlini ekusakata kubingelele mlaleli ngesiko lakhona welasi. Asibonge simelane sibusele namkuni sibusele nemlaleli ekhaya simembele ehlelwe impilo yelikhaya nekwakwakwa njobushito. Kunjalo siyabonga welasi ukuthi uNkulunkulu asiphe ukuphila nakulolu suku lwalomuhla noma emakhata bekanje kefana-ke hayi usibekele nabo sikhona asikabanjwa ngomkhuhlane simxolisele lo semkhuhlaneni kefana-ke kutawendlula sisakudle kuchiyele simelane kumakhata kodwa kunemakhatha lengwakhanda standard yeah langayo emuva hayi kai ungathashaya ingwela basi bafana ishweza ashweza ngelesihlanu kusihlwa ngaba bathengiya ungalengisumhlwana yeah awukawetayeli lana ngathi kusho sinanyalo ngisidwa ukuthi ngihlala vele nambaba lempolo nje emakhateni akhona lamakhatha manje ngilosi kwasekunyuke leligiya lapha hayi lapho ukhanda uyayoba kepha khona lapho umdalo siqinile siyabonga solo sichubeka nendzaba yethu yekuphatha noma yekukhuluma ngendzaba yetinqushunqushu emakhaya. Simelane solo siyayincenga sincengiswa kwekuthi lotinike lithuba walalela lesikufundisa ngiyathembisa ngemsa waNkulunkulu ukuthi live elifanele libone umehluko. Kuhlupha-ke nakungena ngala uphinde kuphume ngala hayi-ke kuyaba ngithandazwa labanye abantu bathi ngileyo mile le emthonjeni lofuna kusitakala utawusitakala kodwa-ke yini lengavisa buhlungu lase umntwana Jesu asela emhlabeni akhona bebamphika nje bathi abayiva lini uyithathaphi akafiki naku-50 yena so wathi kwendlu lapho Abraham lamagama lawakhuluma kwesimelane awukasho ukuthi iBhayibheli lithi kodwa iBhayibheli likhuluma amen ngoba nguJesu lothi ngilogulako loyinyangene iBhayibheli losikhuluma yes athi-ke maswati leyo umile emthonjeni awufani futhi ungalimekisa lahashi lapha edanyini ngeke uliphocelele usilinathi simelane sigcine kepha-ke ngeke vele sihlale singaliyisi khona umsebenzi wethu simelane libone ukuthi hayi manje lo mnikazi wami bekahlose ini ufise lokuhle kunjalo mkhulu sigcine sikhuluma kulela viki sicatulula noma ke sichaza ukuthi vele le nqushunquthu esikhuluma ngayo sikhuluma ngani kusuke kwendeke njani safeta-ke ukuthi ngilapho imicabango nemiqondo nemibono ingavumelani sase sithi-ke iya ngekukhula lento igcine ifike lapho bantu sekubukhulukhulu sekubukuhlukulu ekhaya kulokunye sekubanjana ngetandla gcine kulinyatene kulesi sikhathi kubulawene lesekumphefumulo lele sekubonakala-ke namhla ungathi kuya ngekwenyuka kuthiwa-ke i-gender based violence sibona abantu lese bangananhlonipho ngempilo nangekuphila nawusekhaya nje uba wathi na impunga ningihlupha
uyayishaya ngesandla nawuthuke wayishaya kodwa kunento le quick ulanza idumbu uthi cha umasinyane ohlololo phinzi kuhlu manje kodwa asisho ukuthi bantu abende njani ngilapho ke ukuthi nasesibona abantu sebalingisa idumu etikwembungane uyawuhladimlisa umtimba kuyalubalekiswa ligogo ngoba imbungane nemuntu akufanani umuntu udalwe ngemfanekiso wemdali imbungane ide umoya kodwa umuntu unemoya abe nemphefumulo ahlale emtimbeni sibuke lokho ke Mnguni nasikhuluma ngale nqushunqushu bese sibona iphathamisa inhlala kahle emimangweni ngekohlukana iphathamise inhlala kahle eveni namhla ke sitawubuka ukuthi leti nqushunqushu tibangwa yini bolobangela ngalamanye amagama ngidawubhala tishwana tibe mbadlwana kuye ngesikhathi sethu sivumelana sikuthinze kube kunengana kodwa nje lengifuna ukuqala ngako Simelane kwekuthi lenye tinto lebanga inqushunqushu emakhaya naku lesithi pheceleti ngesilumbi ngema different backgrounds or upbringing lokusho ukuthi limuva lethu nendlela lesikhuliswe ngayo lengafanani kunemagama lesisiwakhuluma kanengi lapha sathi kunemehluko emkhathini wemuntu lokhulile nemuntu lokhulisiwe nasikhuluma ke pheceleti Mnguni ngale limuva nendlela umuntu lakhuliswe ngayo lokwehlukene mina nje ngwakahonge kudala wena waseshiselwe niphike kudlala ngathi nithi yina yithi abantu ngathi sithi lwane uhambe uyozwa lo mlando manje lokho nje Mnguni kwenta ukuthi kube khona tinto lesingatibuki ngalokufana na ngenxa yaleli muva kuphinze kungene nje ukuthi noma ngabe ke semangweni munye lokuthi wena uphuma kulela dlahla mina ngiphuma kulela dlahla kuyawenda lo mehluko lamkhathini webandla ababili lese bahlangene baba sebudlelwaneni noma budlelwane lobuya ekuthathaneni noma budlelwane lesevele sekubafikise ekuthathaneni kodwa njengoba sishito ngaphambili impilo yasebudlelwaneni inetindlela letibonakalisa ngayo ngako ke nawutawukhanza ukuthi sihleti sisobabili asikakunaki lokuthi hey phela thina nawe asibuyi ndzawonye asifanani ngekwenhlala kahle ngako ke asibe nendlela yekuayina asibe nendlela yekusunduta lemcabango lesithide yenda abantu bakhande sebakunqushunqushu ngoba lemcabango ingahlangani lemicabango iphambana silungise lokho kuphambana silungise lokho ukuthi angibekise nje angathi shiselweni ugqizeleleka kangakanani sine ngalanga kithi kawo sathi ukuthi kunemagama longeke uwasho nanhleti ngumfati nendoda kunemagama la ngeke umntwana awakhulume umuntu lomzali into letilula Simelane njengokuthi ini livele linye ngejana waqhamuka sothi ungumntwana uthi ini noma umake ini noma windoda ini likhomba kuqansuka likhomba lokunye ngilenye inkulumo
ungakakhulumi lokunene waqhamuka nje sowuvela ukhulumile sowukhulumile leto tinto simelane nawe mlaleli ekhaya tenda ukuthi ngidawuthi tithi nongo talenhlala kahle yenu lakhaya njengemfati nendoda ngikwenwebeke ngithi kuthi nongo talobudlelwane baseluthandweni emkhathini wemlomduna nalomsikati na leto tinto leto tingakanakwa ngoba ngilendlela lesikhuliswe ngayo thine nje sathi ukuthi nawungumake uletha kudla endodzeni yakho ukuletha ngatoti mbili letandla bese nalamadolo nawo ayakhothama lemakhaya ke kahle vele belishaya phasi lelidolo emhlabathini naliniketa liletha kudla kubantu labadzala ikakhulu kade endodzeni yakho lapha esilungwini ke solo letandla totimbili tikhona simelane noma ngeke ushaye phasi ke ngedolo lapha esilungwini ngoba phela soshaya phasi kodwa tafula taba setu ukhona loluphawu lokuthi ngabe goba kwemadolo lubhekekile siboniso leso senhlonipho na utafika ukuthi ithwimilili uthi mi ngesandla sinye ngiyathutha ngengqondo yeah kusehotela kuphela la ungeyothuthe khona ngoba vele khona shosi ngumhambo wakhona ukuthi bayakunika nangesencele kepha simelane ngeke ngibone mina nakhona lapha emahotela ikakhulu kati nangabe nje kunemicimbi yelive noma abheka ngalaka lapha etafuleni uyabona ukuthi kuyabuya ukuthi kubekwa ngasiphi awuvaka nalo kuthi kancane kube khona leyo nto leyo simelane sinongo ebudlelwaneni bebantu lababili kungakho ke kufuna sinake lokho ukuthi nasingena kulobudlelwane nasingena lapha ekuthathaneni sihlale phasi sikhulume emngamo lekithi ngoba awunawubuta ukuthi niphila njani lekithi utamtshela ngaleli kini nangalo lapho uqhamuka khona wena uyabuka ke naye ukuthi wo kuyafanana wo akufanani so yabuta ke lapho kungafanani khona nanenda lokhu nisuke nikwendelana so yamqhazela wendela ini simelana nawe mlalele ekhaya wendela ukuthi lenhlala kahle yenu ibe ihlala kahle lemnanzi ngoba nihamba ngekuvumelana safunda iBhayibheli ke nawe simelane uAmos 3 verse 3 bangahamba yini lababili bangakavumelani kufuna kuvunyelwane kulolu hambo lwethu weqala lokho nakungakanakwa mnguni ungakhanza ukuthi ngiloyo wenda ngendlela yakhe wenda mathanda hayi lutawusuka ke mnguni asilolo munye mhlambe kube ngilomduna yeah ekhaya kina bakufundzisa yes useyibhemi sekonakele mnguni ngoba naye sowuphumusele umuvo lanawo ngalakubona mhlambe bamfundzisa lo ekhaya sengokuthi umuntu phela uyadikhethela ukuthi uyakuthatha noma akakuthatha lokuhlupha ngongiloko ke simelane ngoba ngesikhathi ufundiswa into lengiyo ekhaya usukufundiselwa kona ukuthi ekuphileni utiphathe udinga lo ufuna ukusebenzisa ukuze impilo yakho ibe kahle kwesibili ke lokunye lokuvama kuba imbangela yalokuthi kube khona inxushunxushu kwakhathi inqumo kanye kanye bantu bangathandzana ngesilungu sithi joint decision making okay bantu bangathandzana simelane inhloso kusuke kuwakha likhaya leli sikhuluma ngalo kuleli hlelo impilo yelikhaya nekwakhiwa kwayo bangathandzana abantu akukavami
mhlawumbe angisitolo ngoba namhla sebayakwenda bekungendiwa lokho ukuthi kube kulomjolo ngalolu lumi lwabantu labasha kuvana nje kuqobhotana tonke letini kungako ngesiswati be usina kwendekile wenganywa inkhanuko uyoqobhoda bethi ngekho kona leti indoda ekuvikele uthi uyaqobhoda kuhlale sisu kungahlala sisu nase kuvakele kubonakele nangumntwana sisu sikhula singayemva bese bamngena endlini kagogo bayabuda mntwana lo mthwalo wakuphi babona umthwalo nje babona umthwalo bona ubaba bathi ushonale ugcina ikhombile wakhomba bakhipha umfati nelitshalo nako kuyawubikwa lo mthwalo ungabikwa lo mthwalo bese kuba khona inhlawulo lenhlawulo simelane yayendela lokho ukuthi luswati ukuthi ugangile akwentiwa lokho bekuvaliwe la wakhokha umvalo uyabona ngako ke mnguni lapha nakungilobudlelwane bekuba budlelwane lo vele inhloso kuyawakha likhaya kanye kanye nani yakha ke likhaya kanye kanye sekufuna ke manje nibuyise ema interest into lenititsandzako nibuyise emaphupho enu nganhlanye nibuyise imigomo yenu nganhlanye yemngami lapha sifuna kwenda ngiko ke sikhuluma ngalabo joint decision lokwakha inqumo kanye kanye ngoba letinqumo dekwakha lelikhaya letinqumo dekuthuthukisa lelikhaya letinqumo dekusimisa lelikhaya so ungathi namhla wena silumbi nayitolo mnguni lesindwini sebuve belive bekunenyanga elikhaya njoba namhla kunadokotela kwelikhaya letinto lebetikhona kuvunyelwana tathi ke labanye hawu indoda ayidiscuss indzaba yenyanga nemfati kunetinto letikhulunywa endlini anginathi ikamelo ngoba bekuthi ikamelo selikamelo ngalo sinokulala babenamanga letikhulunywa nathi phuma lapha kuphuma indoda yenta tinto ekhaya layo kodwa bakhulumile namake kunjalo leto tinto ke mnguni ngilele sithi ke i-joint decision making lala tawukhanza ukuthi inqumo nitenda nitithatha kanye kodwa kuphuma babe la uyamkhanza baba ayinga noma ufuna kuhlapha akana uphuma make nababe beme enhla kwesibaya bakhomba inqubo bakhulumile lehhovisi la phuma indoda lapha i-exercise i-authority ekhaya layo kodwa ithathisile ngoba buholi lobo simelane amen buholi lobungibo uyabanaka labantu lo sonela siswati nje ngathi iswati siyabhongoza nje siswati asibhongozi siswati sithi kuhlalwa phasi bakhulume kodwa kungako nje noma kuyedladle uyawukhanza ukuthi kakhuluyenza bathethi inyama kodwa inogijima indoda bese yawubuka inyama ngilomfati sogijima make wenda letinto nje batikhulumile nababe ungeva uqhubeka lazibani ngisenda nawo noma sibambise ivumelwane lo sivumelene buholi ke mnguni lobo ngoba buholi lobungibo pheceleti buyaconsulta kulabantu labaholako yemaja sisahamba kahle siyakhona yini nithini nifunani ningathanza ini bese lo mnumzane uyasukuma kena uyenda wendela bantu abakhe ngiko njengesiswati noma sebacriticize namuhla nayithi indoda ithi ngisaya kubantu abami ulakhathi lo mfati kujo hayi ngulongadi
lo ngathi uyakusola vele lo ngumntwana wakho hayi lo mntala ulakhazi na umsasa nje ngoba noma ukuphathe amaswiti athi ubaphathela uphathele abantu babako nayithi nje indoda ngikhumbule abantu abami isho bonke lapha sesiyathi thina lapha kubayitolo mhlambe kulaba lamuhla anje phela sebathatha kona bakusola simelane bathi yabo vele kona lo nje kuthiwe ngingumntwana akusiko lokwebulwa lesekwenteka nyana angithi ngilaleli sesibuyela ke kunaliphuzu lekucala lelimuva lelimuva sine sikukhanze kubobaba bantu abami bantu abami lokuthi usilomunye wathi nje nakwenteka ingodi uthi nje wathi inkosi bantu abami kunalo makhe kulabantu bami simelane indzaba yekwakha tinqumo kanye kanye uyathi ukuthi uma besingabiyela sikunake lokho emakhala amaningi angaphili ngoba lokuthi nihlale ekhaya make uyadibuta imibuto futhi uyadiphendula yena uyesaba nalokubhoboka ayivete baleni kuthi indoda yami kabi iqabangana indoda yami inayo imali noma ide indoda yami udibuta imibuto lenganampendulo ngoba akabuti lo mnikati wenza udibuta yena uyadiphendula kanzi nangabe babe abengenda ngendlela yokuthi abe lelithuba namake lekusho yakakhe imivo la kubonako bakwadi kubonisa kulokunye uthakhanza ukuthi lokuleni kuqabanga kokungekho kodwa mane akusilo lithuba lako lekukwenda so yaqhamuka manje obaba manje siyabonga kona lokusicabangela nje uyeva lento ngisho kwasona ngoba uthasi lomunye ngeke kulunge lokunako aqale lo kodwa umfathi lohlakaniphile cha siyabonga mngoli siyabonga nabombembe ukuthi uyasicabangela nje ke abantu abakho kabe bekungeke kube kuhle yini ukuthi mhlambe kuqaleke ngalokho bese siyabuya ngala mhlambe ufuna kwenda kuyafuna kwena ukuthenga into lethiti abonge lo make ukuthi uyamqabangela njengendoda ngoba lapha asinqindisani asikho ku competition akusimqhudelwana la babe siyabonga nabombembe ukucabangela kunokho kabe bekangeke yini babe akukhanze kuhle manje sicale nganako sase siyakwenda ngoba ngibathe ngiyababuka boduduzile ungathi sebahlukulile kuyakhulunywa angiboni nje mina ukuthi ngihambe uyothenga ukuthi ngoba ngijanjeni ngoba abantwana abahlubulile inhlitho yendoda igubani bheka phansi 2 minutes semkhulu na 2 minutes moshake kwaphakama ivolume semkhulu na 2 minutes simela noma seconds ithi so utawumangala wena sekwende kanjani ngilendlela lokhuluma ngayo akulutho lento loyishoko inhle kodwa lendlela lotakukhuluma ngayo iletha kubheka phansi kwenhlitiyo njalo ligama lesi ini umuntu oqhaza ini sokwenteni yabo umsini sekonake asimnike umlaleli ithuba ngicabanga ukuthi lokusele sitafaka evikini letako indzaba yelimuva ngilenye lenginobangela ukuthi kube netindushundushu emakhaya ukuthi asikakhuliswa ngendlela lefana nawo futhi mhlawumbe asithathanga into ngendlela lefana nawo mhlawumbe bayitolo esangweni bafundzisiwe bafunza bathatha bakwenda lokho kwabasebentela njengoba ngelisango sesilakhana la emoyeni nyalo nasemabandleni emasontweni kuyakhulunywa lovako utawenda njalo utawuphumelela ngoba inkinga ngilokuthi kwayitolo sidzala leso kepha uNkulunkulu uthi asenibuyele emuva mhlone letindlela nibude indlela tayitolo bekhanjwa njani lokusho ukuthi ngiyo lena lengiyo lesebenza abeke nkulu asi asenigijimene leningakwazi uthi buyeleni kunako lokukwendeka nako lokutanzima usebentile lo uthi wena kusha esimelana
kusebente nini kwabona ngubani iphi imiphumela yakho? Asibuyeleni emuva umlaleli asibe nabehlelweni impilo elikhaya nikwakho kwalo 24061010 lapho ke sitawuqhubeka khona nawe sinayo umfundisi nawukhona elayinini ngicela ukuthi ngikwemukele nyalo ngwane lomuhle siyakwemukela ehlelweni sawubona. Sikona Ngalanga njani nespeak? Siyaphila madala sithi happy belated birthday nakuwe mfundisi nabakithi. Siyabonga uNkulunkulu ngokukhulisa nokusikhulisela ke langa emakhaya. Iseshito njalo. Itawukuta le ngophu kuyona le belated. Shito kanjalo ke kemwela nabakithi. Bengicela kubuza kabishane yathi mwela sibendlela uyichaza ngayo uluqengwe ingweti yemsebenzi kulo msebenzi. So kunanayo indaba ke Nkosi yami umfundisi wami loyithinta ye-different backgrounds or i-upbringing. So kubishane ke ngiyayiva ngiyayi-understanda yabona ku-joint decision making cishe kwenza ngathi kuba clear. Ngicela ukuva kabishane ukuthi kule ndaba ye-different background or upbringing kuyenzeka wona mwelase nawe mbuzo ukhaze ukuthi lomunye umuntu ukhulele u-family abusive background lokho ngathi bekuyalokuhlukumezeka leke bekubona la wabe ubese loyo-ke kule ndaba yokuthi ubese usekuvikela njani lokukhiphela sibhokabhoka kulo lomunye umlingane ukhanda ukuthi lomunye umlingane wala eceleni yena u-innocent Nkosi yami then-ke asethelale asebukelele upbringing kuyenzeka emwelase kufike kule level lapho khona ukhaze kokuthi akakhambana ne-background yakhe mhlawumbe ukuthi uke wenza buhlungu afike bese soyahlisha ibile tingo tibe back to normal noma vele kubita lokuthi angangeni la kulo budlelwane mhlawumbe akahilishi completely kokuthi kungafika kule sigaba sekuthi kungagcina sekuthiwa kwakhiwa umuntu mwelase. Siyabonga ubaba Ngalanga angunike umfundisi. Siyabonga Simelane sibonge Ngalanga. Kude lo ngathi ngenxa yendlela lakhuliswe ngayo akathi ungene ebudlelwaneni sonke na emathuba avulekile asingene ebudlelwaneni kuphela ukuthi kunetinto letimbili letibalulekile lengathi nqoma nangabe baphila esimeni lapho emathuba avuma khona abakungenele noma balungele lelo hlelo lokwelulekwa bangakashadi lele sithi phecelezi ngesilungu i-premarital counseling. Lokho kufike kuside ngoba ikakhulukazi nangabe indawo counselor ngumuntu levele aceceshiwe kulolu hlangothi ngoba ukuthi letinengi utawutithola lokuthi labantu laba banemahlukana ndlela lamanengi bese ke uyakhona ke kunisida kanzi noma ngabe kwendeka Simelane nawe mlaleli nathi khanda seningenile kulomshado noma ke lokuthathana dase tiyampunjuka letinto ngoba tiyampunjuka Simelane tampunjuka letinto naniye kumuntu lotafika neluleke utawukhanza ukuthi labo bantu labo sebaya sitwa kulolu hlangothi ngoba lo munye uthwele lelimuva lakhe empeleni ngingasheshe ngisho ngithi luqwaningo luvetile ukuthi linengi letinqushu letikhona emakhaya ngumphumela angathi noma umphumela ke wena noma umthelela ngumphumela awufaka ngumphumela wendlela umuntu lakhule ngayo leto tinto uyawukhanda ngokuthi mina nje ngifuna kuphatha umngami nje ngangibona babe aphatha umake wami kanzi mina angisuye babe namngami akasuye make wami ufuna ngibe nendlela yekubuka tinto ngiyakami kuphela nale yakami indlela ayibuswe ngemaqiniso nemithetho wephila. Ngicela umuyelo umlalelo selanini sehlelweni impilo elikhaya nikwakho kwalo sawubona. Lishonile baba njani ngibali sikhuluma naye? Qhubeka baba.
Sikuvile mlaleli ukhuluma ngendzaba yenhlonipho. Simelane angithinze amagama abe libe linye ngalana ngale. Umuntu lomthuna ngendlela lakhiwe ngayo wakheka ngayo. Inhlonipho akayifuni. Inhlonipho uyayidzinga. Okay. Akayigwamanzi, akayifuni, iyadzingeka. Umuntu lomduna nje wasusa inhlonipho umdidile. Ulingisa umuntu bekuflow gas. Umdidile no umbulele uma ngente afa ngaphinza avuke. Unqamle tintsambo leti connecta gas kutoba nemandla lekuphila. Bese kuthi lona umsikade Simelane yena ufuna kuthandwa. Akafuni kuthandwa, udzinga kuthandwa. Okay. Wangamthandzi umuntu eswazana naye umdidile. Sehlelweni impilo yelikhaya nekwakho kwalo sawubona mlaleli. Yebo Ntu. Siyabonga Ntu. Yeah, manje sengileti khathi wena. Kepha ke singabuyela emuva. Uma sitawulalela noma uma ngabe singafuni kulalela kusho uNkulunkulu usasibuyele siyobude emuva. Simelane mhlambe lesingethe sabela kuko ngilokubhala phasi ngabhosa. Kodwa lokuhlonipha kulula akufunzelwa lo uyakwenda. Lokho akujiki ngesilumbi Simelane ngilolo kuthiwa iprinciple. Iprinciple ke ngumthetho wokuphila wawephula wawulahla ude impilo na ungawadi umgomo wephila. Sehlelweni impilo yelikhaya nekwakho kwalo sibuka tindvo leti banga tingushunqushu emakhaya ubekile kuphela selapha indzaba yelimuva letfu nendzaba yekuthi nakwendwa tinqumo asinende kanye mhlawumbe lomnye lesi angatendela ayedwana bese yathi mina bengicabanga nawo asinalo hayi man yathi mina ngicabanga kanje bese setiyahlanganiswa letinto uthini kuloko. Ngeke kuphela Mnguni ngithithe ekuqaleni utawukhanza ukuthi
mhlambe ungibaba uqhamuka sokukhona lesokuqabangile sokukhuluma nalomaka lo make nakakhuliswe kahle ngenhlonipho utakukujabulela kona nje lokuthi uqhamuke neplan neluhlelo abese uyanqoma lokunqoma indlela yekukhuthata kuqala kwesibili lokunqoma indlela yekujikisa noma yeku-adjusta ukuthi cha kulungile kukahle bekungabanjani nasingabeka nako kuqala mlaleli wemsakazo wangu nehlelweni impilo elikhaya nekwakho kwalo sawubona usemoyeni sawubona okay so lahle umlaleli ngivele lomnye athi nangikhuluma akalaleli kungazothi lo muntu lento ufuna iqhamela ngakuye kanti kufuna kuhlangabedwane liphuthu lelibalekile emnguni lelo nakukhulunywa kuhumushwa i-communication kukhulumisana ngoba kukhona ukukhulumisana kukhona ukukhuluma ukukhuluma kuyingcenye yokukhulumisana kodwa ukukhulumisana akusikho ukukhuluma lomnye akhulume angabheki ukuthi aphendulwe akuthathwe lokule ngikusho kanti lapha kufuna ukuthi unginikete indlebe angibekise mnguni akusiko ukukhulumisana nangathi ngiphethe ikhiya imoto yami iduma bosiphathela singwe baba nangisengiphethe ikhiya ngisemnyama sengilunga instruction ingqondo yami seyilembile la ngiyakhona ngakho ke ufuna ungidwebe wente isiqiniseko ukuthi ngiyakulalela ngitokuva ngoba ngalalela ngidawukuva nangakalaleli ngive nje umsindo mhlawumbe ngeke ukhumule so ubuye uthi kodwa lo make bathi ngibona kanjani angisasemlaleli lo selayinini sikulohlelo impilo elikhani kwakho kwalo sawubona yebo babembethe sekwemukile emsakatweni Mfowethu abantu labanye babonakala bangibo kepha yisa abantu babo. Ekhaya umuntu ngosama sazivele yafundisa nemfundisi. Uthi indzaba yemakhosisa ithi noma idingo letenda kwimo imcoka kakhulu ngoba vele ngenxa yemakhosisa lapho khona kwenteke ama-actions noma actions abesadala ema-effect noma ema-consequences lokumcoka kakhulu lokunye wekuthi ngabe sithathana noma sithatha labo besibathathako ungathi besingabazi isathi lokuthi sidingani kuze ukuthi ubone ukuthi lo muntu ungibo ivele loku lomthathela kona bese-ke vele ngiyaphetha nganayo indzaba ngosami angiyibuke nje kuwe nemfundisi indzaba yekwehlukana kwenkolo ukhazi ukuthi kwehlukene emasondo ekhathi kwemfati nendoda kokuthi ingabe lokwagcinini kweyidala inkinga emndenini ukhaze nokuthi kube umfati nendoda ekhaya bakhona emabandleni lehlukene njengekuthi itolo besathi uphela umfati bese uyaphuka ebandleni lakhe sojoyine ebandleni lendoda kepha ukhazi ukuthi namuhla basafuni so ufuna nje kuhluleka athi nebandla lendoda inakalada kalijonzi kahle ukhazi ukuthi ushofanibana lama ekhaya bakhona emabandleni lehlukene nebatshali bokuthi ingabe sibone sinjalo asidini inkinga lamakhaya kuyafoneka ilokuhlalisana uma ngabe kukuthi isimo sinjengalesi babembethe ukuvile nemwelase fundisi siyabonga ubaba Mbethe bengacela ihlobo elithile ngoba sisachubeka nalabo lobangela okay yeah bona mhlawumbe sisabukana kulokubili kwekuthi limuva ulifunza njani limuva lemuntu manje emwelase ulithola njani ungalithola la kuye noma ungalithola kubangani noma ekhaya kubo hlotshe ngoba kunetinto letendekile lesibonile thina nawe ukuthi kwafihlelwana limuva lemuntu ikakhulu ngibekise thola ukuthi le ntombi yathola umntwana manje la khaya kwafihlwa kwathiwa nje no nalomntwana wanikwa make lomncane noma ngisisi lo mntwana kubolo kodwa kuyavela ekugcineni sengumsini simelane ibandi lento loyibudako ngoba ifaka ekhathi kwekuthi
mhlambe batali bethu nanathi ngoba phela sesibadzala sinebantwana sesinebatuku kuthi kabele lesikufaka kulabantu bethu kungiko yini mina nginemcondo lohlukile vele mhlambe ke ngeke ngikona lokubuka lamabala le kufunza umuntu nemnguni ngibuka ngetigaba letimbili kokuqala awunawusoma intombazana ungayati noma ungakayiboni waze wayibona wayati kukhona lokuthide lokuthanzile la kule ntombazana so uva ukuthi chiphila ngoba maningi emantombazana kwaba khona lokho lokuthanzile ngiko lokutadweba ukuthi ungathi singahlalisana ke nangumuntu nawo nawuhlakaniphile ke difune tindlela hayi la kuye la kuye uyawubuda muva so yabuda he emajaheni la yadiko nakulabanye ngekuhlakanipha hayi ngendlela letawenda babone ukuthi ungathi liso selibukile ubuka ukuthi utalwa kuphi uphila njani nako konke lokho akukavamike lokho ukuthi kuphice lokuya kuphi nangabe utimisela ngekuthola into longeke usheshe uyibone uyati lenye similo thide luhlangothi loluthide lwesimilo empilweni yakhe tinto mhlambe letimenta shesha thukuthele tinto ngoba letho setifuna ube dutane nyana kakhudlwana akhona ukuthi ake abe sekoneni ubone emaswati athi inyoka nayikubona imane nje kugalela inyoka iyakubuka nadibana iyabaleka inyoka kodwa yaba sekoneni ngoba bethi inthunja ekuphuma hayi ke dalibona lulakalwayo yeah asikoqode wela simelane siyabonga nguni sibonge nakubalaleli kushaya nabo konke lokho sisaqhubeka sisakhuluma ngakubili sisaqhubeka nalokunye nalokulaka kubutile imbethe ukona lapho kungangena khona sibuke ukuthi okay nakunjena ke kuhamba njani kepha banamhla sicela kuma lapho sibafisele kulalela lokuhle enhlelweni ehlanzelako ngekuvuma kwebudala sidibane ngalokulandzelako mlaleli ngubabe Mazibuko dokotela sina ehlelweni impilo yelikhaya nekwakho kwalo siyabonga kuba nathi siyacela siyakumema kusina siphilile evile litabo asijike sibuye sitababuka labona obangela betinqushu emakhaya lamhla sibuka indzaba yelimuva lemuntu sabuka indzaba yokuthi nabaphata inqumo kumele takhiwe kanye nangabe tingakakhwa kanye nako kungilokunye lokusihlava lokubanga ukuthi kube netinqushu emakhaya kanti sithi impilo yelikhaya ayibe ngileyo letathi umdala nakayibuka athi ngilena ngangihlosile ngilena ngangihlelele ukuthi bantu nasebathathene sebamunye yebo babuya kumamuva langafanani kepha na ngenyalo sebamunye laleli asikuvalelise sikufisele ebusuku lobuhle usale kahle yeah labo ba shonile mfowethu